sjáuði gula blettin í hotninu hægra megin. Það verið að telja niður. Og þegar að guli bletturinn fór, flaggið fór, þá lögðu þeir af stað og það var sekundu eftir að þeir fengu leyfi til þess að ræsa. Hér var ekki neitt þjóstart að ræða og refsingin var fjarlægð að morgni lögadagsins. Skulum fara ferðina klettagarðana með þeim. 100 í vinstri væg að húsinu í vinstri væga. 100 vinstri kvöp. Hundur og hundi að hæri kröpp. Hæri kröpp, hundur og hundi vinstri og svo hundur og hundi vinstri kröpp. Hundur og hundi hæri kröpp. Svo fyrt ég hæri og svo fyrt auð. Vistu vinstri væg, vinstri væg, vinstri væg. Vinstri væg og svo vinstri kröpp hérna. Hoppið í hægri. Vinstri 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 auðu. Vinstri auðu. Hægri kröpp, vinstri kröppa. Það mjög erfið sitni. Í herri, vinstri vingill, vinstri vingill. Það hengi vinstri á Malbygg. Vinstri á Malbygg og svo 100 vinstri. Þetta getur verið nýtt Malbygg, hvað sagði því? Og 100 vinstri kröp hérna svo. Vistu við að setja að það eru lúmsk. Og svo vinstri kreppir restina. Þessi kjöp. Og feðgarnir voru 2 mínútur og 22 sekúndur að aka leiðina. Bæði í fyrriferð og seinniferð og þetta leið klettagarða við Sundahöfn. Hvernig gekk? Mjög vel bara, gaman. Mjög gaman. Þetta sleift.